Sat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni June shata praw 2 ya, laban 7 re, Jinghpaw shata, Shalata 26 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, ma kaji ni hpe tara laika sharin ai lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ngai mu hti hka ja la lu ai, kashu kasha ni tsawra ai kawa tai hkra karum ya ga, ngu ai lam hte seng nna, bai kam kran ya na nngai. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kawa hpe tsawra ai kashu kasha ni hta e, tsawra na zawn re ai masa lam ni nga ai zawn, kawa hpe e n tsawra ai kashu kasha ni hta mung masa lam nga chye ga ai. Anhte kawa nkau ni gaw, kanu hpe kayat ai majaw, kashu kasha ni kawa hpe n ju ai, n ra ai lam ni mung nga chye ai. Anhte nkau rai jang gaw, kawa kaw nna kun nhku dum nta masha ni a ntsa e sadi n dung ai kanu hpe e machyi hkam sha shangun chye ai hpe mu ai majaw, n ju n dawng ai mung nga ai. Anhte kawa nkau rai jang gaw, kashu kasha ni hpe e tsawra shawang myit n nga ai zawn, dusat langai zawn rai nna, tsun shaga, kanawn mazum ai majaw, kashu kasha ni n ju ai lam ni mung nga ai. Shangai dai daw tawn nna, bau maka ai lam n nga ai sha, kabai tawn da ai majaw, kashu kasha ni hku nna kawa hpe n ju ai lam mung nga chye ga ai. Anhte kashu kasha ni a kraw hta e kawa hpe n ju ai ngu ai kaw nna gaw, dai ma a myit kraw lawang hta e galoi mung simsa lam n nga ai. Galoi mung myit tsang myit pu ai lam ni hte e shi a prat hpe e lai di nga ra nga ga ai. Anhte a kashu kasha ma ni a sak hkrung hkawm sa nga ai lam ni a ntsa, kawa hpe n ju n dawng ai a majaw, shi a prat ting hpe sat kau ai zawn rai nna, akyu pru wa chye nga ga ai re. Anhte shinggyim masha langai hku nna, shi n ju mayu ai masha hpe shi kam ai ram n ju lu na mung mai ai. Rai timung, shi n ju ai masha gaw, shi hpe shangai dai daw dat ai kanu yan kawa re nga yang gaw, shi a prat a sak hkrung lam gaw n kaja ai zawn, prat ting mung kaja ai lam n nga sa na rai nga ai. Kashu kasha ni n ju ai kawa ngu n kam shaga ai kawa ni n byin na matu, anhte kawa ni galaw gring ai ni hpe galaw ra ai zawn, n galaw gring ai ni hpe mung koi gam lu hkra anhte sadi ra nga ga ai. Anhte kawa hte kashu kasha ni a lapran hta e ahkyak ai mahkrai langai mung nga ai. Dai gaw, kanu langai kaw nna ma ni a kawa shi a ningrum ningtau wa hte seng ai ningmu myit matsa lam, tsun shaga ai lam ni gaw, kasha a kraw myit masin salum hta grai nan hkra chye nga ga ai re. Nanhte a kawa gaw grai n kaja ai tinggyeng myit nga ai wa re, shi a lam shi sha myit ai, nanhte anhte a matu n myit ai, shi nga kam hku nga ai, ngu ai kanu a ga gaw kashu kasha ni a kraw salum hta e du nna, myit machyi myit yawn shangun chye ai zawn, shanhte a matu kawa ngu ai gaw shanhte n tsawra gring ai, n kaja ai kawa hku nna, tsun kau ai hte bung nga chye ga ai re. Dai zawn jahkring hkring tsun chye ai kanu a kashu kasha ni gaw, kawa hpe e tsawra chye ai kashu kasha ni hku nna n kaba wa shangun chye ai. Kawa hpe e n ju n dawng ai lam n nga ai rai timung, kawa hpe hkuhkau tsun shaga ai lam, ni htep ai lam n nga ai hku nna, kaba wa ai kashu kasha ni hku nna byin wa na sha rai nga ai. Nanhte a kawa a chyeju gaw kaba ai. Shi gaw anu wa ni a matu ahkyak dik ai masha re. Tam jaw tam ya ai lit hpe shi hku nna n tsun ai sha, shi lu tam ai gumhpraw ni hpe anu hpe n jaw ai sha, shi kam ai hku jai lam ting lu ai. Rai timung, nanhte a Kawa gaw dai hku n galaw ai. Shi tam lu ai gumhpraw lu ai daram hpe e kanu hpe ap ai. Nanhte a lam anu hpe galoi mung san ai. Shi gade ram hpu ba ai nga timung, nanhte hpe e hpring zup hkra nga shangun mayu ai nga nna galoi mung tsun ai. Dai zawn tsun ai kanu ni a ga gaw, kashu kasha ni a myit hta e Kawa hpe shanhte tsawra ai. Shanhte a matu magam bungli galaw ai. Shanhte hpe e hpring zup hkra tawn da mayu ai myit galoi mung nga ai. Lam masa amyu myu a majaw n tawn da lu ai rai timung, shanhte a machye machyang myit hte Kawa hpe tsawra myit dun nga ai. Shanhte a matu Kawa gaw kun dinghku a matu galoi mung magam bungli galaw taw nga ai Kawa kaja langai re ngu ai hku nna, shanhte a myit karaw hta e hkam sha lu na rai nga ai. Dai rai majaw, kanu kaja yang she Kawa hpe kashu kasha ni tsawra myit dun nga na re ngu ai gaw, anhte ningdang n lu nga ga ai. Dai majaw, kanu kaja Kawa ngu ai ga gaw, kanu kaja ni kaw nna Kawa hpe e galoi mung myit dun nga ai, Kawa a chyeju hpe chye na ai kashu kasha ni byin lu na rai nga ga ai. Anhte amyu shayi langai gaw, shi a ningrum tau wa gaw, shi a ntsa sadi n dung ai, shi hpe e gumhpraw mung n jaw ai. Dai majaw, shi kaja ai lam ma ni hpe n tsun lu ai nga nna tsun ai ni mung nga chye ga ai. Rai timung, anhte kanu ni hku nna mung, tinang a ningrum tau wa kaja ai lam hpe n tsun lu ai rai timung, shanhte a Kawa n kaja ai lam hpe gaw, ma ni hpe gaw n tsun yang gaw, kaja na re ngu mu lu ai. Bai nna, anhte kashu kasha ma ni gaw, shanhte a Kawa hpe tsawra ai hpe n hkam lu ai nga timung, tinang a kashu kasha ni Kawa hpe e n ju n dawng ai matsat ai ma ni n byin hkra gaw, anhte kanu ni sadi ra na re ngu myit lu ai. Ma ni a matu Kawa a shingkang shingwang gaw grai nan ahkyak nga ga ai. Anhte kashu kasha ni shagu gaw kanu kawa hpe tsawra ai, kamhpa ai, arawng la ai ni rai nga ga ai. Bai nna, kanu kawa shagu mung, kanu kawa zawn rai nna, tsun shaga kanawn mazum ai lam hpe ra ai ni hkrai rai nga ga ai. Kawa gaw, kun dinghku dum nta masha a matu, tam jaw tam ya ai sha n-ga, kashu kasha ni a myit hta e Kawa gaw hkungga gring ai, kasi la gring ai wa gaw n byin wa chye ai. Tam jaw tam ya ai sha n-ga, tsawra shawang myit kaba hte e kanawn mazum tsun sharin shaga ai rai yang she, kashu kasha ni gaw Kawa a ntsa myit dun tsawra ai lam hpe byin na rai nga ga ai. Dai hta sha n-ga, anhte kawa ni gaw tengman ai lam hpe tsawra ai, myit malang ai hpe madun dan let e sharin shaga ai rai yang, kashu kasha ni a matu Kawa gaw hkungga tsawra chye ai, kasi la gring ai Kawa tai wa na sha rai nga ga ai. Dai hta n-ga, anhte kawa ni gaw lama ma hpe hkrum wa ai ten hta e, tinang tinggyeng hkun nna n myit ai sha, kun dinghku dum nta masha ni a matu, yawng a matu, tinang a matu hta grau nna myit ai rai yang gaw, kashu kasha ni a myit hta e shanhte a Kawa a matu shanhte hkun nna arawng la na rai nga ga ai. Kanu kawa ni hkun nna, sakjaw ap nawng hkam sharang ai lam hpe e, masha shagu n lu galaw ai bungli hpe e, galaw lu ai, hkan sa ai rai yang, tinang a Kawa gaw, ndai zawn sha masha yawng a matu, kun dinghku dum nta masha ni a matu, galoi mung galaw ya ai, ap nawng taw nga ai ngu, arawng la taw nga na gaw, teng sha rai nga ga ai. Dai majaw, tengman ai lam hpe tsawra manu shadan ai, n tara ai lam hpe n-gun n jaw ai Kawa a kashu kasha ni gaw, tengman ai lam hpe e hkungga hkan galaw chye ai myit ni rawng wa na sha rai nga ga ai. Prat hpe e mai byin ai hku nna, lai di chye ai kawa ni a ma ni gaw, shanhte a prat hpe mung hpa hpe manu n shadan ai sha mai byin ai hku nna, lai di chye nga ga ai re. Ndai gaw kawa ni hku nna jaw chye ai, kashu kasha ni a myit hta e galoi mung kap nga chye ai, machye machyang rai nga ai. Dai rai majaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kanu kawa ni hku nna, tinang a kashu kasha ni a masin salum kata hta e kaning re ai lam hpe bang mayu ai, kaja ai ningmu hpe bang na i, n kaja ai ningmu hpe bang na i, ngu ai hpe dawdan sa wa ga ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Ya matut nna, sasana ma kahti ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, tsawra ma ni e, hkamja nga myit ni, ngwi pyaw ai laban shani rai u ga, ngu na shakram dat ai. Rai yang, dai ni na poi nhtoi gaw chyoi pra ai hkum hte sai a poi nhtoi rai nga ai. Rai yang, anhte ni online tara laika shalamang hpe nhpang shi yang, shawng akyu hpyi ga. Hkristu a wudang masat, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hkyingten shagu anhte ma ni hpe tsawra jen ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ma ni online tara laika shanglawm hpe myen lawng hkum lawm ai hte shanglawm lu na atsam marai jaw bang ya rit. Anhte mungdan mung lawan ai hku ngwipyaw simsa ai mungdan shapring shatai ya rit, shaman chyeju jaw ya rit, ngu nna anhte hpe hkye hkrang la sai Madu Yesu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying tsang hte. Amen. Okay, good morning, tsawra ma ni. Ya dai ni gaw, Chyoi Pra Hkum poi shani rai nga ai. Chyoi Pra Hkum hte seng na, sharin ngut sai, dai hpawt bai matut sharin ya na. Chyoi Pra Hkum ngu gaw, hpa rai ta? Okay, Chyoi Pra Hkum ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a hkum shan hte sai rai nga ai. Rai yang nanhte, Chyoi Pra Hkum lu sai ni hpe ma ma sam yu ai. Chyoi Pra Hkum hpe hkam la na de a shawng e, nanhte hpa baw galaw ra ai? Okay, mara raw ra ai. Mara raw ra ai, ngu ai shaloi, ma ma mara raw lam hpe ma sharin ya ngut sai. Ya gaw, hpa majaw mara raw na? Okay, anhte gaw, shut hpyit chye ai ni re ai majaw, tinang hkum hpe shawng nnan kashin shatsai da ra ai. Okay, rai yang, anhte hta ningpawt mara hte anhte galaw shut ai mara ngu na lahkawng nga ai, ngu tsun ngut sai. Dai gaw e, ndai Chyoi Pra Hkum hte ningpawt mara lam hpe dum lu na matu bai tsun dan na. Okay, ga shaka dingsa hta anhte chye ai hpan da lam rai sa, Karai Kasang gaw anhte hpe grai tsawra ai majaw, anhte hpe hpan da nna, arai mahkra hkrum tsup nga ai Eden sun kaw nga da shangun sai re. Rai ngai, dai Eden sun kaw nga gaw, anhte a kawa Adam hte Ewa, okay, nanhte yawng chye ai. Adam hte Ewa gaw, dai Eden sun kaw grai pyaw pyaw rai na nga ai shaloi, Karai Kasang gaw shan hpe tsun ai, ndai namsi hpe hkum sha ngu na, lam langai mi hpe sha hkang tawn da ai, matsun da ai re. Rai timung, Ewa gaw lani mi, ndai gaw grai mu ai, ndai sha yang gaw hpaji grai chye na, nga nna gunglau hkrum ai majaw, shi gaw dai namsi hpe sha kau ai. Dai hte maren, Adam hpe mung jaw sha dat ai. Shing rai shan hkawng gaw, Karai Kasang tawn da ai tara hpe tawt lai kau ai majaw, Karai Kasang hte tsan tsan gaw nga mat ra ai. Dai hpe Karai Kasang gaw tsawra matsan dum nna, shan hpe hkye hkrang la na matu, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe shinggyim masha sa tai shangun sai re. Rai yang e, Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa e jen noi si hkrum nna, shi a asak hpe ap nawng nna, shinggyim masha hpe hkye hkrang la ya sai re. Dai hku, dai mara kaba kaw na, Madu Yesu gaw anhte hpe wudang ntsa si hkam nna, asak nawng na anhte hpe hkye la ya sai re. Rai yang e, ma ma tsun dan na, shi wudang hta e garai n si hkrum shi yang, de a shawng e, shi hpa baw galaw da ya ta? Anhte hpe shi hte tutnawng pawng nga lu hkra shaman da ya sai. Gara hku shaman da ya a ta, ngu yang e, shani shagu anhte sha ai sak hkrung ai malu masha re ai muk hte tsabyi ntsin hpe la nna shaman ya sai. Shaman nna, shi a hkum shan hte sai hku na shabyin da ya sai re. Rai sa, shi a hkum hte sai hpe shabyin da ya ai, ngu yang, ya mi yet nanhte na la sai. Kabu gara shiga hta Madu Yesu gaw muk la nna, muk hpe sharawt nna shaman ya ai, shaman nna shi tsun ai, ndai hpe la nna sha mu, ndai gaw nye a hkum rai nga ai. Dai hte maren, ndai hpe lu mu, ndai gaw mahkra hpe nawng kau ya na, nye a sai rai nga ai, nga na tsun ai, nanhte na sai. Dai hku shaman ya ai, shabyin da ya sai. Ya, dai ni gaw kadai bai shaman ya ta? Madu Yesu a malai jau gaw ndai muk hte tsabyi hpe sharawt nna shaman ya ai, shaman ai. Dai ten hta, wa jau gaw Karai Kasang kaw ap nawng ai, shi hkum hpe ap nawng nna shaman ya. Dai hte maren, ndai sharawt nna shaman ya nga ai hkyingten ni hta, anhte misa shang lawm ai ni, misa kaw nga ai ni yawng gaw, tinang a hkumhkrang hpe mung Karai Kasang kaw ap nawng nna, Madu Yesu hpe ngai tsawra ai, nye hkum ngai ap nawng ai, ngu na kyu hpyi nga ra ai. Shaloi, ndai muk hte tsabyi ntsin gaw, Madu Yesu a hkum shan de gale mat nna hkum shan tai wa ai re. Okay, dai majaw, ndai anhte myi hte n mu lu ai, chyoi pra hkum hte tsabyi a nsam hta Madu Yesu makoi nga ai. Dai gaw Madu Yesu nga nga ai re. Dai majaw anhte chyoi pra hkum hpe e, kamsham ai, hkungga ai, nawku ai hku na anhte hkam la ai shaloi anhte sumsing sutgan hpe anhte lu la na re. Rai sa, ndai chyoi pra hkum hpe anhte garan ai shaloi, muk hpe e ga garan nna, yawng hpe ahkyep lep di na jaw ai. Muk kaba hpe wa jau ga garan ai ngu gaw, muk kaba tawng hpe anhte garan la ai rai nga ai. Dai majaw anhte gaw, langai hpra hpra gaw Madu Yesu a hkumhkrang adaw chyen hpe anhte hkam la ai re. Rai timung, langai sha rai nga ai, Madu Yesu langai hpe anhte hkam la ai re majaw, anhte shada da gaw langai sha rai nga ai, kahpu kanau langai sha re. Dai majaw, Madu Yesu sharin ya ai, hpu kanau shada tsawra ra ai, ngu ai tara hpe anhte hkan sa ra ai. Rai yang e, ya bai, mama grau na dum na matu tsun na, chyoi pra hkum n hkam shi yang, hpa baw galaw ra a ta? Myit tsun ai, mara raw ra ai. Hpa majaw mara raw ra ai. Tinang a myit masin kraw lawang hta, Madu Yesu hpe shara jaw na matu, san seng hkra Karai Kasang kaw hpyi nem nna mara hpe raw dat ya na matu kyu hpyi ra ai. Dai majaw mara raw ai. Dai hpang gaw, anhte chyoi pra hkum n hkam shi yang e, anhte ni myit masin hta Madu Yesu a lam hpe sumru yu na nga ra ai. Dai hpang gaw anhte hpyi ra ai, Madu Yesu nye a kraw lawang de shara la ya rit, shang wa ya rit, sa du ya rit, ngu na hpyi ra ai. Dai gaw chyoi pra hkum n hkam shi yang, anhte hta nga ra ai myit masin re. Rai sa, dai majaw chyoi pra hkum shaman ai hkying ten hta misa hta anhte htaw le ga n mai shaga ai re. Karai Kasang hte pawng nna, shi hpe nawku ai tsawra ai ngu na tsun ra ai. Chyoi pra hkum hpe n hkam shi yang dai galaw na, hkam ngut yang gaw, Madu Yesu hpe anhte tinang hta rawng nga ai Karai Kasang hpe nawku ai myit masin hte nawku nga na, dai hpang anhte tinang ra ai lam hpe hpyi nem na nga na, dai hpang manang wa ra kadawn ai hpe akyu hpyi ya nga na, dai hpang anhte Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe grai chyeju dum sai, ngu na anhte kyu hpyi myit masa hte shang lawm ra ai re. Chyoi pra hkum nga ahkying ten hta, shi a hpung shingkang hte anhte kyu hpyi ai lam ni yawng, Madu Yesu Hkristu nga na re. Okay, chyoi pra hkum hte seng na, grau na dum lu na matu, hkam la lu na matu, mama shadum ya sai, matut manoi ndai hku myit dum na, chyoi pra hkum hpe hkam na. Ya matut nna, Sara Jawn n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Brang Kadung Jawng Ginwang, Dinghku mare kaw shanu nga nna, ya Dingsing Jau a seng lana, Supja IDP camp lahkawng hta shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, anhte hpyen yen ni 2011 ning kaw nna, lai mat wa sai 2023 ning du hkra, malu masha hpe n kadawn hkru hkru lu sha ai gaw, Karai a chyeju lu sha sha n-ga, kaga lang ra ai arawng arai ni hpe mung hkam la lu nga ga ai, malu masha karum n lu mat nna zawn nga ai majaw, grai myit ru myit n pyaw ai rai timung, ding yang naw lu ai majaw, grai kabu ai. Anhte hpyen yen ni lu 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 sha hkra, KMSS ni hte matut mahkai ding yang galaw ya nga ai Wa Jau hte mama ni yawng hpe Karai Kasang kaw nna asak galu ngwipyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Ba Jau a seng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Dingsing Jau a seng Bumsit Ba hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, ya ndai aten shaning ladaw gaw, lai she lai, mung masa gaw n pyaw, majan gaw n sim n sa hkraw, majan a majaw ja gumhpraw tam gaw n mai, jawng lung nga ai jawng ma ni hpe jawng shalun na gaw, lani hte lani yak hkak mat wa, tsan ai de jawng sa lung na mung bawda shabrai gaw, laning hte laning grau grau she tsaw jat mat wa, langai mi hpe laika tang du hkra shalun na gaw n loi la mat sai. Anhte hpyen yen jam jau nga ai ni grau yak sai majaw, jawng naw lung nga ai jawng ma ni, jawng n lu lung mat na mung grai law taw nga ai. Yak ai ni gaw laika chye na matu atsam n nga mat sai. Mung masa n pyaw tim, lai wa lai sa, mai hkawm sa ai rai yang, ndai ram n yak na re, ya gaw lani hte lani grau yak mat wa sai. Lai wa lai sa mung n mai rai, gumhpraw tam lam n nga taw ai majaw, ma ni hpe jawng htawt ra ai ni gaw n lu matut lung mat grai law wa nga sai. Anhte Myanmar mungdan alawan simsa wa u ga matu, anhte yawng ja ja akyu hpyi nga ga nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang, goi kahtawng sai pru yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangmau Bawk Ja gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, anhte nawku hpung masha ni hpe Karai Kasang a lam hkaw tsun lam madun ai hta, hpung masha ni chye na hkra myit galu kaba hte hkaw tsun sang lang lam madun ya ai, anhte a wenyi kawa rai nga ai munggu jau ginwang up rai nga ai Wa Jau Andrew Lahpai Shanlum hpe grai chyeju dum ai hte, Wa Jau hkaw matsun ya ai Chyum mungga ni grai hkrak ai, dai majaw grai ma kabu ai, chyeju dum ai, matut nna mung Wa Jau sak galu ngwipyaw hkam ja let sasana magam lam hta grau nna kaja ai hku na hkawm sa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya ten nam hkam, San Thomas hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Cecilia Labang Htu Nan gaw, RVA de lai wa sai ten hta lam amyu myu a majaw laika n lu bang e, ya she bai lu sai, grai chyeju dum sai, ya ten hta majan grai laja wa nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, hpyen a lata hta kadai mung n hkum hkra u ga, koi yen ga ngu mayu ai, bai nna mung, anhte yawng ja ja akyu hpyi ga ngu htet shana mayu ai. Anhte mungdaw mungdan lawan ngwipyaw simsa ai, tara rap ra ai mungdan byin wa u ga ngu, akyu hpyi shakut nga ga nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi layang jang ai mahkawn dai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw jau ginwang Maina hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Yawhan Shaw le Marip Lanu kaw nna, sha-it yang hpyen yen hta shanu nga ai hkuhkau dik ai manang wa Lahkum Jat Tu hte, Miwa bawk pan yan a kun dinghku, Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw awng dang ai Hkristan dinghku byin tai nga lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Zaubung jau aseng Maria shara ninghtawn Panhkung yang mare kaw shanu nga na, ya ten Miwa mung hunghaw kaw du nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa kaw nna, ya ten machyi makaw hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang a chyeju hte mai tsai hkam kaja ai, myit shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, n-gun jaw kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpyi shawn da nga ai. Mukawng jau aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw, Pangwa ginra de du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Eden Lawk kaw shanu nga ai Jan Monica Maran Abawk, dum nta masha ni hkap madat la lu mu ga matu, laksan myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang kadung jau aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya lana zup ja IDP kyem kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, ya ten shawng lam hta amyu hte mungdan a matu shakut nga ai myu tsaw share ninghkring ni, Karai Kasang a bau sin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja, myit n-gun awai hkap madat la lu na matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Awng Padang hte Bai Wa Rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.